ganchoni Mombasa. Anyway, njera waze kira kwa magana naro. Omongwana oyo omo otali people. Onyolire girlfriend yani umusani oye umusubati. A potential. Banchandire sana nainde omongwana oyo bworo kiringa igabwate nibo atagete kumuburugera buye gusa atagete kuburugera ubwanchani buya gati yaye no musubati oyo. Tatagete kwebeka ngansare minyokirogorire chisuti kabisa bwe mitire buye nana bakororekana kore komite na bara minyoka no ndocha kemete bire aye ndanyo rebesa iri musubati yaragire. Wano omongwana oyo agaika next end yako promise umusani oyo yo musubati ebintu byekerengo keguru lakini bikebye ikirana. Musubati yagachaka amwa one day akamuburiga, darling nunganchite lakini buya ubwanchani buga un percentage kibolego cha sende mongwana oli akamotebi 99.5%. Isano ngaikwaira akamotebi echo nchiri kobo normally lakini ningwanchite boro montali nganchite bunaye inkyura ngolere lakini nje ndolenga nunganchite ntebi kiliyo tagete inta getongolire gali egali otagete nse mokide to chikurushia roli togenda Kisumu. Let's go to Kisumu. Kalineo lero likuru Kisumu koru Mombasa tirimboke bagasoa Kisumu karabasoa Kisumu kana sigali chikoni musubati oli ngenda kole tomaete ere toro chinali na maiga yokure rweroli chigali nchia lengo chia ina mungwana leo chikuligiria maguli kanyonero ya 2 million nero ya 1.5 million nero ya 1 million lakini musubati oli akamusoma akiri aya kamotebi my dear tiago chande kamone essence mo 8 million igonta gete ya 500,000 agateya bangwana bali akataka kaka kabasubati agateya bangwana bali bakora jiroli ingo ngeke bungu ekyo ndaro kigali ekiwe kinjini kuruma omongwana oli agasoka konyegari wakagira muri kya tabwate besi kugora roli Mosabete kibungu musubati. Musubati osabire kibungu asabali bakoni chiroli atagite kora aso eli atagite ya 500,000. Yenda nyino oli rangu bakana li. Oyo nole ga ni bona bwate. Oso ile ime akanyoke ngir galimbu yekurume gasoka kuruma. Tigo mongwana oli aligwe. Kumbo bekire simyoko to chiko chimaga nke marago chia so ile mago linire pikipiki wakire mbaro chire tayo. Otigiro musubati gali. Tigiro musubati ga kwakiroli. Musubati tabwate nibo. Oya beterete musubati oli arwalia no bosoku sana maiga yo woki chigali chabanda wikabona mbara umerana wikabona mbara umerana second ni sana gukwane gendegemo dudu stiankwa nege second sana no whatever. Yes, entonke yo kego salia marriages na relationships wetani expectations yani ubwate lakini atebe expectations sasa ke kuzibu ya yani ubwata maganigete ara ni realistic. Yes, ata ikirane. Yes, and let me say this and let me advise couples no understand it you monto go date dia koleta pressure ibintu atanyale gukora. Trust you mia basacha bange bona igaba igore chinkoro cyabo bakoherese neriyo mayete kumere ibintu kuginda batara kugiya bale moyo bali bagusmail zika ndio pressure baire bantu bakoherese kukumia ibintu binde birani realistic to kora bana nyarebe nini mayete musacha te bange bona ti bankwiranira niye woya beire yagende tunabotema kanya sana nkonye